Jewe hariho imiryango uhora ubona ari igitangaza, uriko urayiraba ukabona ari imiryango imeze neza, ukabona barahezagiwe mu bigaragara, mu bigaragara, ariko Imana itarimo, ugasanga bya bintu byarayotse, babaye ba mayibobo nk'abandi bose batigeze baronka n'ikintu, ugatangara ukaza ngo mbega barya ni ba bandi bisigura. Bakunzi ba Holy Canaan TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Mwami Imana, uri mwiza kandi ugira neza. Ngushimira urukundo rwawe n'imbabazi zawe nyinshi ufitiye abo waremye. N'iki gitondo tugiriwe neza kubona utuvyuye amahoro, turiko turashima izina ryawe. None turakwimitse, Mwami Imana, mu byo tugiye gukora byose uzubane natwe kandi utugiriye neza. Kandi iyi ntango y'indwi, Mwami Imana, ibere umugisha abantu bawe bose, mu mukunzi mwiza, bagukunda kandi bakuronderana umwete bose, ubaha umugisha. Iyi ndwi zibabera indwi yo kugirirwa neza, baze babone, Mwami Imana, ibyiza wabateguriye, kuko ndazi neza, Mwami Imana, ko umunsi wose ujanye n'umugisha wawo. Baze babonere umugisha wateguye muri iyi ndwi. Mwami Imana, ndagushimiye kandi ndakuninahaje. Icubahiro cose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndavyizeye ko uvyumvise, mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi riravuga ngo: "Reka kwigira gakomeye, ariko wizere iyakuremye." Haleluya. Hari abantu bazi ko ibyo baronka bironka mu nkomezi zabo, ibyo bakora byose bazi ko ari ubwenge, bazi ko ari chance, bazi ko ikintu cyose bafise ari kubera bize amashure, bava mu miryango myiza. Umva, hariho ikintu bahagararako bakibaza ngo ibyo bagerako vyose ni ukubera ico kintu begamiye. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Yesaya igice ca 40, turahera ku murongo wa 3. Ijwi ry'uwusemerera ati: "Nimutegure inzira y'Uhoraho mu bugaragwa, musenere Imana yacu inzira yagutse mu bugaragwa. Umwonga wose uzokuzuzwa, n'umusozi wose n'agatumba bizoringanizwa. Ahari ibidunduri hazotega, ahari ibimanga hacike ikiyaya, maze ubwiza bw'Uhoraho buzohishurwa, kandi abafise umubiri bose bazobubonera rimwe, kuko akanwa k'Uhoraho ariko kabivuze." Ijwi ry'uwuvuga ati: "Semerera." Uwundi ati: "Semerera iki?" Uti: "Abafise umubiri bose ni ivyatsi gusa, n'ubwiza bwabo bwose bumeze nk'amashurwe yo ku misozi. Ivyatsi biruma, amashurwe agakabirana, kuko impwemu z'Uhoraho zibihuhako. Ni ukuri abantu n'ivyatsi gusa. Ivyatsi biruma, amashurwe agakabirana, ariko ijambo ry'Imana yacu rizohoraho ibihe bidashira." Yemwe uburira Siyoni ubutumwa bwiza, duga umusozi muremure. Yewe uburira Yerusalemu ubutumwa bwiza, semerera cyane ushimitse, semerera ntutinye, ubwire ibisagara by'i Buyuda uti: "Ehe Imana yanyu, ehe Uhoraho Imana azoza afise ubushobozi, kandi ukuboko kwiwe kuzomutwarira. Raba, azoza azanye impera, kandi inyishu yiwe iri imbere yiwe. Azoragira umukuku wiwe nk'umwungere, azoterura umwagazi mu maboko ayitware mu gikiriza, kandi azonsa, kandi izonsa azoziyobora buhoro buhoro." Amen. Ijambo ry'Imana ririko riratubwira ko umuntu wese yaremwe, haleluya, umuntu wese yaremwe yari akwiye kwizera Imana kandi akakira mu mutima wiwe umwami, akamubera umwami n'umurongozi wiwe. Haleluya. Kubera iki ijambo ry'Imana riko riradutegeka gusena inzira z'Uhoraho, gutegura imitima yacu, umwami Imana akaza akabana natwe? Nuko ari we aduha ubuzima, ari we aduha amahoro, ari we aduha ubwiza, ari we aduha ubwenge, ari we adukomeza. Haleluya. Rero ijwi ngo ry'ubusemerera ngo ati: "Nimutegure inzira y'Uhoraho mu bugaragwa." Haleluya. Bantu b'Imana, umuntu wese azi ko adafise Imana mu bugingo bwiwe, adafise umwami mu bugingo bwiwe, ari mu bugaragwa. Haleluya. Ari mu bugaragwa. Mu bugaragwa. N'ahantu umuntu aba akaba ari umuntu w'icigenge, yigenga. Uri mu bugaragwa, kuko iyo utariko uravomerwa n'ubushobozi bw'Imana, ni ukuri uri mu bugaragwa. Hari ivyo udatahura. Haleluya! Hari ukuri kukubeshejeho udatahura. Kuko ukuri gutuma tubaho ubuzima bwiza bwubaha Imana nuko twamaze kumenya ko Imana ari we murongozi wacu, ari we mukiza wacu. Rero ijwi ririko rirasemerera rikubwira wewe utarizera uwo Mwami. Haleluya! Ririko rirasemerera ribwira wewe utarizera uyo Mwami ngo tegura umutima wawe, Umwami ariteguye. Haleluya! Ariteguye kuza kukugirira neza. Haleluya! Aha ayi haravuze ngo ijwi ry'uwusemerera ati: "Nimutegure inzira y'Uhora mu bugaragwa, musenere Imana yacu inzira yagutse mu bugaragwa." Ngo umwonga wose uzokuzuzwa. Urumva ikibazo wari ufise, ingorane wari ufise, kudatahura kose, niwamwimika mu bugingo bwawe uzokuzuzwa, uzogira amaso abona, uzogira umutima utahura. Haleluya! Kuko Umwami wawe niyamara kuza mu mutima wawe, byose bizohinduka. Haleluya! Bizohinduka. Ahari ibibazo, ahari intambara, haleluya, uzobona ugirirwa neza. Hari imisozi, umenye ngo ni intambara. Aho hose ubona hari ibintu bitagenda neza, Umwami niyaza uzomwizigira. Haleluya! Uzomwizigira akuyobore, akubera Umwami, akubera Umukiza w'ubugingo bwawe. Amen, haleluya! Nk'umwonga wose uzokuzuzwa, n'umusozi wose n'agatumba bizoringanizwa. Ahari ibidunduri hazotega, ahari ibimanga bitike ikiyaya. Urumva, ahari ikibazo, ahari intambara, ahari kwigwanirira, urumva uzorekurira Umwami wawe. Haleluya! Uzobirekurira Umwami wawe, abiringaniza, abishire ku rutonde, agushire ku iforoma ashaka. Haleluya, haleluya! Ngo maze ubwiza bw'Uhoraho buzohishurwa, kandi abafise umubiri wose bazobubona, bazobonera rimwe. Umukiza amaze kuza mu bugingo bwawe, umuco wiwe uzokurasira. Amen! Umukiza w'umuco uzorasira abantu bamwiteze. Haleluya! Bose bazowubona, bose bazotahura. Haleluya, haleluya! Ngo ijwi ry'uvuga ati: "Semerera." Wundi ati: "Semerera iki?" Uti: "Abafise umubiri wose ni ibyatsi gusa." Urumva, umuntu wese afise umubiri, ijambo ry'Imana riko rimugereranya n'ivyatsi. Haleluya! Bantu b'Imana, n'ukuri burya ntawe ukomera adakomejwe n'Imana. Haleluya! Nta n'uwutahura adatahujwe nayo. Uyu munsi ushobora kwigira agakomeye, ushobora kubona ibintu ukikijwe n'ibintu, ukumva umenga urahambaye, ariko nagira ndakubwire: uwutuma ukomera, uwutuma uhambara, uwutuma ugira ubwenge bushyitse, uwutuma agira ugutahura gushyitse ni Imana. Haleluya! Ugatahura ko wewe ataco umaze atari Imana itumye uba ikimaze, ko ataco ushobora kandi atari nico woshikako atari Imana itumye ugishikako. Haleluya, haleluya! Ngo ijwi ry'uwuse rirasemerera ati, uwundi ati: "Nsemerera iki?" Ati: "Abafise umubiri bose n'ivyatsi gusa, n'ubwiza bwabo bwose bumeze nk'amashurwe yo ku misozi." Nge ndababwira, iri jambo ni ijambo rikomeye. Jewe hariho imiryango uhora ubona ari igitangaza, uriko urayiraba ukabona ari imiryango imeze neza, ukabona barahezagiwe mu bigaragara, mu bigaragara, ariko Imana itarimo, ugasanga bya bintu byarayotse, babaye ba mayibobo nk'abandi bose batigeze baronka n'ikintu. Ugatangara ukaza ngo: "Mbega barya ni ba bandi?" Bisigura ngo umuntu n'ivyatsi. Haleluya! Umuntu ntacyo amaze, ariko uwugira icyo amara, haleluya, n'ivyiwe bikagenda neza, n'uwishimikije Imana yiwe. Haleluya! Akayishira hagati mu vyiwe, akayishira hagati mu biwe, akayizera, akayiha ikibanza ca mbere. Aho umugisha w'Imana uri kuri we, umugisha w'Imana uri kuri we. Haleluya! Umugisha uzogenda ukurikirana urunganwe ku rundi, kubera yatahuye yuko Imana ariyo vyose. Haleluya! Nituma ibintu bibandanya. Haleluya, haleluya! Nituma ubu ibintu bibandanya bigenda neza. Haleluya! Ngo ivyatsi ngo biruma, amashurwe agakabirana. Urumva, amashurwe murayabona atotahaye, asa neza, umuntu akumva menga ntiyo yakura kwijisho, ariko hinge ace kwizuba usanga yahondobeye, ukavuga uti: "Iri ni rya shurwe?" Iri ni rya shurwe? Cyangwa ukabona arashaje mu kanya isase. Rero n'abantu batagira Imana basaza nk'ishugwe, baherengetera nk'ishugwe. Ubwiza bwabo ni ubw'akanya gato, ariko bukarangira. Ariko uwagize Imana yiwe, akayishyira au centre y'ivyiwe, aleluya, asazana itoto, asazana ubwiza, asazana ubwenge, aleluya, asazana gutahura. Amen, haleluya. N'ibyiwe bigenda neza. Ngo ivyatsi biruma, amashurwe agakabirana, ngo kuko impwemu z'Uhoraho zibihuhako. Urumva, Imana irahuha ibyawe. Ntibibamo, ntibishigikira. Ariko uwayigize iya mbere, uwayimitse mu bugingo bwiwe, akayishyira mu vyiwe, haleluya, bigenda bitoha, bigenda bimera neza, haleluya. Ngo n'abasaza basaza ngo biyubura mu nkomezi nshasha nk'inkukuma. Ariko utagira Imana asazirako, haleluya, agenda akabirana, agenda yongoberana, amagufa yiwe akagenda akomakomanako, haleluya, kuko atamana afise, atamurongozi afise, haleluya. Ngo ni ukuri abantu n'ivyatsi gusa, ivyatsi biruma, amashurwe agakabirana, ngo ariko ijambo ry'Imana yacu rizohoraho ibihe bidashira. Mwumvise, ijambo ry'Imana rizohoraho, haleluya. Ijambo Imana yakuvuzeko rizogenda rikuremera igitangaza buri munsi, haleluya, haleluya. Mwibuke Karebu. Karebu yabwiye Yoshuwa ati: "Yoshuwa," atumva ati: "Twaratabaranye," ati: "dufise imyaka 45." Ati: "Turagera Imana, Mose aradutuma, turakora," ati: "turagwana, turatsinda," ati: "za nkomezi nari mfise imyaka 45," ati: "uyu munsi mfise imyaka 85, za nkomezi nyene nizo ngifise." Bisigura ngo kwa kwizera nari mfise cagiye, n'uyu munsi niko ngifise, haleluya. Ati: "Nk'umusozi uriko banake, urabe ko ntagwana kandi ngatsinda." Haleluya, haleluya. Abantu bizigiye Imana bahora bahindurwa basha. Amen, bahora bahindurwa basha. Naravye nayo umukozi w'Imana fisi mu Rwanda, ndaraba ingene umutama w'imyaka 100 ningahe agifise ubwenge bwose, akivuga Imana, agitanga ijambo rizima rigafasha imitima y'abantu, agifise inyota yo kwagura ubwami bw'Imana. Ndatangara, ndabona ko ubizigiye Imana, haleluya, haleluya, naho uyu mubiri usaza, ariko indani aguma ari muzima, indani aguma akomeye, haleluya, haleluya. Rero twizere Imana, kuko umuntu ni ishugwe, umuntu ntacyo amaze, umuntu ntacyo ashoboye adashobojwe n'Iyamuremye, haleluya. Ngo yemwe ababarira Siyoni ubutumwa bwiza, duga umusozi muremure. Yemwe ababarira Yerusalemu ubutumwa bwiza, semerera cyane ushimitse, semerera ntutinye, ubwire ibisagara by'i Buyuda uti: "Ehe Imana yanyu." Haleluya. Ehe Uhoraho Imana azoza afise ubushobozi, kandi ukuboko kwiwe kuzomutwarira. Raba, azoza azanye impera, kandi inyishu yiwe iri imbere yiwe. Urumva, abavuga ubutumwa bwiza, avuga ubutumwa bwiza bw'ubwami, mubwire abantu bihane, mubwire abantu bahindukirira Imana, mubwire abantu bave mu vyaha, haleluya, mubwire abantu bagira Imana, bizera Imana, bayishyira imbere, haleluya. Tureke kwegamira ibindi, kuko uyu munsi ni ukuri abantu benshi barahangayitse, abantu benshi bataye umutwe, abantu benshi bataye ibyizigiro, haleluya, bataye Imana, bibagiye Imana kubera ibihe. Ariko umva, ijambo ry'Imana rero ravuga ngo: "Semerera, semerera, hindukirira Imana, izera Imana. Imana ntizotererana bayo yari yahiye." Ngo: "Abanje ndabapfumbase mu kiganza." Haleluya. Naho ibihe vyokomera, naho ibihe vyogorana, abizeye Imana bazohora bakomeye, haleluya, haleluya, kuko Imana ntishobora guhemukira abayo, haleluya. Nta na rimwe itera umugongo abayirondera. Abana b'abantu twe dutera Imana umugongo, ariko Imana yo nta na rimwe itera umugongo abayo, haleluya. Rero se ni ugusemerera abantu bahindukire, garuka ku Mana, reka gutera umugongo Imana, kuko ijambo ry'Imana rikubwiye kuri ibyatsi, ntacyo umaze, ntacyo ushoboye, ariko ugushoboza ni Umuremyi wawe, haleluya, haleluya. Nawe aragukeneye kandi agufitiye imigabo n'imigambi myiza, agutegurira ibyiza iminsi yose, haleluya, haleluya. Reka kugira ubwoba, reka gucika intege. Ngo he Uhoraho Imana azoza afise ubushobozi, kandi ukuboko kwiwe kuzomutwarira. Raba, azoza azanye impera, kandi inyishu yiwe iri imbere yiwe. Mwumvise, abamwizera bafise impera, abamuhungiyeko bafise umugisha. Haleluya! Afise impera mu kiganza ciwe, ahemba abamwubaha n'abamukorera. Haleluya! N'abamwizeye. Amen. Azoragira umukuku wiwe nk'umwungere, azoterura imyagazi mu kuboko, ayitware mu gikiriza, kandi zonsa azoziyobora buhoro buhoro. Murumva, Imana ngo izanye impera mu kiganza cayo, iyizaniye abana bayo, kandi ngo irabaragiye. Aleluya! Irabashoreye, ntibahutaza. Aleluya! Ibatwara buhoro buhoro, ngo n'imyagazi umva, umwami arayiteruye mu kiganza ciwe. Aleluya! Ntayirukansa. Aleluya! Bisigura ngo umwami Imana arazi aho ugeze. Haleluya! Arazi aho ugeze, arazi ibyo ukeneye, ntashobora kuguhutaza, ntashobora kugutwara nabi, kuko aragukunda kandi agufitiye imigambi myiza. Haleluya! Rero umuntu w'Imana, nagira nkubwire ngo reka kwigira agakomeye, ahubwo wizere ukomeye ari mu bugingo bwawe, umwimike, umugire uwa mbere, akurongore, kuko we ntacyo woshobora na kimwe utagishobojwe n'uwakuremye. Rero Imana yo mu ijuru ibampera umugisha. Mwami Imana, uri igitangaza kandi ugira neza, ngushima ko ukunda abana bawe. Reka, Mwami Imana, iri jambo rigira ubushobozi bwo guhindura imitima y'abantu bizere wewe, kuko ari wewe ufise ubugingo bwa buri muntu wese mu kiganza cyawe. Uvuze ngo baho, abaho; uvuze ngo apfe, arapfa; uvuze ngo akomere, akomere, kuko ni wewe ufise ijambo rya nyuma ku baremwe n'ibyaremwe byose. Mwami Imana, ndagushimiye kandi ndakuninahaje. Icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye kubyumvise, mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.